Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, ketika ini lanjut ke dalam jumlah di 7 ដែលតាក់ទងនឹងការយកទឹកសម្បាយ៉ាងក្នុងចំណុចទី7នេះគឺអ្នកនិពន្ធបានលើកឡើងអំពីកិច្ចការជាចាំបាច់ត្រូវយកទឹកវុឌុមានន័យថាតើការងារណាខ្លះដែលមិនអាចធ្វើទៅបានទាល់តែយើងមានទឹកសម្បាយ៉ាងឬយើងហៅថាអ៊ីបាដាតណាខ្លះដែល យើងមិនអាចធ្វើអ៊ីបាដាតនោះត្រឹមត្រូវបាននោះត្រាតែយើងមានទឹកសម្បាយ៉ាងជាមុនសិនចឹងនេះគឺជាចំណុចដែលអ្នកនិពន្ធបានលើកឡើងនៅក្នុងចំណុចទី7នេះទី1គឺសម្បាយ៉ាងតែម្ដងមានន័យថាសម្បាយ៉ាងប្រសិនបើអត់មានទឹកសម្បាយ៉ាងទេសម្បាយ៉ាងនឹងអត់សះទេទោះបីសម្បាយ៉ាងអ្វីក៏ដោយសម្បាយ៉ាងជាកតាបកិច្ចក្តីឬសម្បាយ៉ាងនោះជាសុណាត់ក្តីក៏សម្បាយ៉ាងនឹងអត់សះដែរ អញ្ចឹងមានន័យថាមុនសម្បាយ៉ាងវ៉ាយិបត្រូវតែមានទឹកសម្បាយ៉ាងចឹងនេះគឺជាចំណុចទី1ដែលយើងទៅលើបន្ទូររបស់ប្រសាសរបស់រ៉ាស៊ូលុល្លោះសល្លាមដែលហាដីសនេះគឺជាបានឆ្លងកាត់កន្លងមកម្ដងហើយដែលនប៊ីបានមានប្រសាសន៍ថាឡាយកបលុល្លោហូសលាតាន់បិរៃរីតាហូរិនវ៉ាឡាសដកាតាន់មិនហូលូលិន មិនមើលរួចទេមិនសោះខ្មែរមើលដែរប្រហែលអានតិចបណ្ដាសាវាសរសេរអញ្ចឹងហើយចាំមើលមិនឆ្ងល់ឡើយណាចាំសួរពុះសំណោជាភាសាខ្មែរប្របាក់មិនដូចហើយរ៉ាប់យ៉ាលិនអានម្ដងទៀតឡាយកបលុលឡោហូសលាតាន់បិរៃរីតាហូរិនវ៉ាឡាសដកាតាន់មិនហូលូលិនមានន័យថា Allah nâng mình tự tuôn dốc xóa lạc. Xóa lạc nâng mà nó xâm bài giáng. Nó đại khám miên phép chết xác. Hai có mình tự tuôn dốc ca bỏ để trả tiến vì xâm bắt đáy cập kênh vì kê đáy. Chẳng chúm đợi ní cứ nà bí bàn bình chết xâm đau tự lượng Allah tự tuôn dốc tới xâm bài giáng ná đó miên tức xâm bài giáng. Chẳng bàn thầy dương trâu tự miên tức xâm bài giáng môn nâng xâm bài giáng. Chẳng ní cứ chi y bà đạt mối ដែលចាំបាច់ត្រូវតែមានទឹកសម្បាយ៉ាងមុនពេលសម្បាយ៉ាងដោយដែលលិនធ្លាប់បានរំលឹកហើយថាប្រសិនបើក្នុងពេលដែលយើងកំពុងសម្បាយ៉ាងហើយយើងបតាល់ទឹកសម្បាយ៉ាងយើងខុយទឹកសម្បាយ៉ាងនោះមិនកុំបន្តសម្បាយ៉ាងអីសោះត្រូវតែឈប់ហើយទៅយកទឹកសម្បាយ៉ាងបន្តមកចាំមកតសម្បាយ៉ាងបន្តទៅទៀតបើសិនជាសម្បាយ៉ាងនោះជាបរិយាបអាស់ដូចជាសម្បាយ៉ាងតរវេសឬសម្បាយ៉ាងវិទ្យាដែលមានលក្ខណៈជាបរិយាបអាស់ គឺយើងអាចតជាមួយគេបន្តទៀតទៅបើតនតកាទី7នឹងយើងខ្វះមួយយើងថែមមួយហើយបើសិនជាផុតទាំងអស់យើងថែមពីរទៅណាអញ្ចឹងមានន័យថាវាមិនតម្រូវឲ្យអត់ទឹកសម្បាយ៉ាងហើយនៅបន្តសម្បាយ៉ាងជាមួយគេគឺអត់បានទេយ៉ាទី2សម្រាប់ការដើរតវ៉ាជុំវិញកាបាជាលក្ខណៈកតាបកិច្ចឬជាលក្ខណៈសុណាត សួរថាដើរតវ៉ាជុំវិញកាបាកតាបកិច្ចយ៉ាងម៉េចដូចជាអ្នកដែលដើរតវ៉ាសម្រាប់រូកុនហាជីអានេះកតាបកិច្ចឬក៏អ្នកដែលដើរកតាបកិច្ចសម្រាប់ការធ្វើអ៊ុមរ៉ាអានេះកតាបកិច្ចនៅមានការដើរតវ៉ាជុំវិញកាបាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺអ្នកដែលទៅចូលទៅសម្បាយ៉ាងធម្មតាប៉ុន្តែគាត់អត់សម្បាយ៉ាងសុណាត់មស្ជីដទេតាហ៊ីយ៉ាទុលមស្ជីដទេអញ្ចឹងគាត់ចូលទៅគាត់ដើរតវ៉ា 7 ជុំជំនួសឲ្យការសម្បាយ៉ាងសុណាត់តាហ៊ីយ៉ាទុលមស្ជីដសម្រាប់មស្ជីដហារ៉មនៅមក្កាយ៉ាអញ្ចឹងអ៊ុលម៉ាខ្លះថាមិនមានការសម្បាយ៉ាងសុណាត់តាហ៊ីយ៉ាទុលមស្ជីដដូចមស្ជីដផ្សេងទេមស្ជីដមក្កានោះណាគឺគេយកការដើរតវ៉ា 7 ជុំនួស 7 ជុំនឹងឯងជុំនួសសុណាត់តាហ៊ីយ៉ាទុលមស្ជីដប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកដែលអាចដើរតវ៉ាទេគាត់សម្បាយ៉ាងសុណាត់ចាស់ចេះនេះគឺអ្វីដែលជាការដើរតវ៉ាហើយជាលក្ខណៈសុណាត់ ហើយបើសិនជាលក្ខណៈកតាបកិច្ចមានន័យថាយើងដើរតវ៉ាសម្រាប់ពេលដែលយើងទៅធ្វើហាជីរុកុនណាឬក៏យើងធ្វើអ៊ុមរ៉ាអានឹងក៏ជារុកុនរបស់អ៊ុមរ៉ាផងដែរសម្រាប់ការដើរតវ៉ា
chung vinh cả bà nội ai. Chân dương dương tôi tam prasah rô bác nabi dương Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Đại lúc bà miên prasah tha at-tawafu bil bayti salatun illa annallaha abaha fihil al-kalama. Miên đây tha ca đa tawaf chung vinh cả bà chia prophet salat mùi. Tại quran ta Allah an nhát ôi nì dì khăn ông vi bàn. Chẳng dễ thay vì chỉ lẽ khăn ạ xóa lát. Bọn tay bà sân chìa xóa lát sử bởi giang bởi dưới thông bà nà ní kì hàm nì dì. Bọn tay phê tòa bắp ai nì dì bàn. Chẳng dễ là xua khăn ní dòng bạch hào ế dòng bạch bàn. Phê đại dương của bông đòi tòa bắp hết á. Chẳng hãy bàn chì chạm bách trâu tầm miên tức sử bởi giang. Nên là hai miên tức sử bởi giang mình ai đòi tòa mình ai nì nhát ôi đòi tòa bắp chung bình cạo bởi tì. Miên đi thay bởi sân thì quạt đá nông niết nông ca đòi tòa bắp cứ quạt trâu tầm miên tức sử bởi giang. Chẳng hãy bàn chì mây tội đã được thua hạ dí. Nên nông thua hạ dí tay tại nay nông thả bê na để khôi tức sử bởi giang không bê để cổ bông tòa bắp. Cứ trâu tầm prạp quạt quạt chun tầm tức sử bởi giang. Rưu còn nhận đây là quạt tớ nếu còn ai tầm tức sử bởi giang. Luôn ai bán tầm tức sử bởi giang. Và tòa mốc cứ to cả lái để quạt khôi nâng. Khô phí ca sử bởi giang để trâu thua là quên. Và sân bà khô chứ nếp. Tại bà sân như khăn ông cả anh này tòa bắp bà khôi cả lại ná. Chùm năm mê tư. Ông mà chung khả nà muối. Này chung cả bớt đang bây giờ chùm năm. Ông mà bán bây chùm hơi hay tòa bắp tầng ốc phẩm phẩm chùm. Chẳng dân được khoa hòa mạng chùm tiết khôi cả lại ná. Tôi vô tôi xin bài giáng mà với to vì đường tầng. Nói khóc vì đường xin bài giáng bà dưỡng ná. Rồi mình là có lọc xua thà. Bà sân bà bàn mà rạc cát được gặp bì rạc cát hát khôi tôi xin bài giáng. Tôi vô tôi xin bài giáng mà với lên trò to vì đường ớt xin bài giáng ớt tê. Bây giờ mình ấy cứ trở tới thôi là quýnh bị đàm là quýnh giả. Nếu cứ chia prophet ibadat tì phí đại trăm bách trở miến tức xâm bà giang. Prophet ibadat tì bây đại trở miến tức xâm bà giang đại nó cứ xâm rạp ca bác công phí Al-Quran tốt là không miến tùm rộp. Miến là những căn Quran tốt là tầm rộp. Ô lạ mà miến ca ô lạ mà dùm hút ô lạ mà thay và giúp trở tầm miến tức xâm bà giang. Bọn ta chụp vô ca sốt. Ông mà dừng số đó là dừng chăm hay dừng số được Quran và bảo sạp. Xâm rạp này đã ở mê tức xâm bài giáng có sốt bản đài. Và ta xâm rạp cả cánh cứ dùng hôn ô lờ mơ thá trở tại mê tức xâm bài giáng. Phụ đại dương tự lưu bồn tu rô bà Allah hù sụp bà hàn tỏa lỡ. Allah bàn đồng lực nợ khăn ông sửa al-waqi ahay yết tí chết sập rộng bốn thà. La yamassuhu illal mutahharun. Miền này thá mình ai bà bòl vi cứ gồm phía Al-Quran. Lực bàn tế lượng lên tế nệ chết sát. Chẳng cả này dương ở toàn miền tức xâm bài giáng. Dương ở toàn chết sát tế. Chẳng mình ai bà bàn tế. Bất mê này dân Quran này ông là mạc lạc gặp bỏ sài thân đại đại bà Quran. Vì thật sát nệ chết sát lại này xâm đạo từ lỡ bộ phụ mà lại cắt. Đại khi ông là thiết đạo Allah bàn bà cắt mà cứ dân nệ khâm bòm ra Allah đó sẵn mặt trông. Hai dân đại chết sát bòm phật. Vẫn thế, ông là mà kết quả bỏ sài phong đại thà. Nẹ đạo mê tức xâm bài giáng cứ trô được nông hữu công nẹ đáy. Mình chết sát hời. Nên chân miên đi thà có bây phía đại dương. Trong sốt Quran, căn đại phụ tòa lúc. Cứ có bây miên tức xâm bài giáng sân. Bởi mình chân tích cứ mình có mình có bây sốt tì. Đại sao mình sợ mình có bây căn tì. Đại sao thầy dương ở toán chết sát ông phía vây đáy. Đại cho bạp bán, cho bạp bán cầm đoạn một. Nếu cứ chỉ chúm đôi chì bàm phí để tựa tô nâng cá. Rồi có kịch cá đầy vầy giúp trớ. Dốc tức xâm bài giang chỉ muốn. Muốn nâng pro tế bát kịch cá nụ. Rồi có y bà đặt nụ.